Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hnu zarh i kan cawnmi kan hun peh ṭhan lai i atu cu kan cauk nih ai tinh taktakmi dawtnak nuhrin holh phun phun nga lakah phun khatnak tuni hi kan cawnnak a si lai. I anih hi dawtnak holh phun phun khatnak hi i dirkamhnak hmurka tiah kan rak ti cangmi kha si. I dirkamhnak, i theihpinak, thazaang peknak hmurka ti kha si lai i hmur laka hi a biapi tuk ti kha zapi nih kan theih dihmi si. Pakhatnak ah thazaang i chimthiamnak compliment ti si nan hei theih dihmi ka si i chimthiamnak. A pahnihnak ah thazaang i peknak. A pathumnak ah awnem kan ti hnga maw? Na chim ning na neih na chim ning na neihmi kha si lai i kan hun chim te lai. Palinak cu toidornak tein chimmi bia hmurka. Panganak cu na nupi na pasal sinah si loin indirect in thazaang a peknak a dirkamhnak hmurka ti kha si lai i hmur le ka hi a biapi tukmi dawtnak holh phun phun nga lakah phun khatnak ah atu kan caṭialtu pa nih a chiahmi si. Le hmur le ka biapit hi nan theih dihmi si. Atu zongah ka chim tawnmi tuzingka zong ka chimmi cu atu ah USCIS interview kan tuah i minung pakua hrawng ka zul cang hna i minung pahnih officer minung pahnih an um. Pakhat cu Mirang si, pakhat cu Asian si i an biahalmi ai lo ko na te hin an hmurka ai dang tuk. An hmurka ai dan tuk tikah khatlei pa cu kan rem ziar lo. A kalmi zong kha a amah nih kan auh ahkhan cun a heu ani nih kan auh ahhin cun vei ah a harsa pah ko lai ti zong ka ti tawn hna. Mirang pa si an cun an cu kan tluang deuh ko lai ti zong ka ti tawn hna i chim duhmi cu an rianṭuanmi ai khat a kan halmi ai kha ko bu ah an hmurka kan pehtlaih ning kha ai dan tuk tikah kha pahnih lak hmanh ah khan mah duh thim awk va ṭha seh cu Mirang pa sin peng kan kan hei duh dingmi ka si le hmur laka nu le va kar i pehtlaihnak zong hmur laka biapi tuk ti kha tun zingka tuzan lei ah hung chim ka duhmi si. Pakhatnak ah i chim thiamnak tiah kan ti i Mark Twain nih hi anih hi Khrihfa cu a si lo nain hi pa nih timi cu thil ṭha pakhat ka tuahmi kha an ka chim thiam tikah cun thla hnih bak a ka nguh e tiah a ti. Le cu nih a chimmi kha vei ah direct in hei lak piak ko sih law nu le va karlak zongah hin kan nupi nih thil ṭha pakhat a tuahmi te khi kan chim thiam tikah kum khat ah voiruk kan chim ahcun thla 12 a nguh hnga a vei ah a nguh hna hnga. Kan pasal le zong kha cu thotho le voi tampi cu nu le va karlak ah hin thil kan i tuah piak tikah a tuah awk si ko ti phunphai in kan um rua. Caṭialtu pa nih tuanbia pakhat a chim i a taktak a cangmi si. Nikhat cu nu pakhat ka sinah a ra ti, a ra i a rak zaimi cu kan pa hi garage kha ṭha tein timbaw si thuk dingah ka fialnak thlakua bak si cang la a ka tuah piak duh bak lo a ti. Le atu caṭialtu pa nih a halmi ti si ahcun nan pa hi thil ṭha te a tuah bal maw tiah a hal. Aa tuah ve ko e. Tahchunhnak ah bazar hna kai ve ko. Cun cawnhuk ti bantuk nau ca a dih caan ah a va kal le a lak a ve a va cawk tawn ve ko. Cun hnawm zong a herh caan cun a chuah tawn ve ko, hlonh tawn ve ko ti kha ti. Le an nu nih hei peh rihmi cu kan hnu zarh kha niruk ni kha nikhua ṭha ngai le kan pa tuni cu vei ah grass hi ṭha tein na thianh la tiah ṭha tein si na thuk lai tiah ka ti i a tuah bak lo tiah a ti. I cu sayapa nih cun zeidah a tuah tiah a hal tikah computer a thianh a ti. Computer chungmi virus pawl kha thianh ti. Le a hal ṭhanmi cu cu computer virus thianh cu a ṭhami si ko lo maw tiah a hal. A si ko e, a herh vemi si ko a si ko tiah a ti. Sayapa nih ruahnak a pekmi cu hi hnu cu nan pa kha zeitik hmanh ah garage garage vei ah timbaw si tuk kha va fial ti hlah tiah a ti. Cunak cha cun thil ṭha a tuahmi paoh kha va chim thiam law tiah a ti. Phundang chim ahcun bazar a kai tikah khan kan pa bazar caan lak tein bazar na kai caah kai lawm tuk. Pasal le dang tampi nih an nupi le bazar an kai piak hna lo, nang na kai piak ca kai lawm. Bill a pek tik zongah electric bill maw, gas bill maw, phone bill maw a pek tik zongah kan pa caan lak tein kan chungkhar caah electric bill na kan pek piak ca kai lawm. Cheukhat pasal le tampi bantuk a tuah huam lomi an um tiah ka theih ti kha na ti lai i nan pa nih thil ṭha tuahmi tik na chim piak thiam ahcun a ṭha ko lai tiah ka chim ee a ti. Cu nu nih cun ah tuzing vei ah ka rat i kan hal hnawhmi le ruahnak na ka pek hmasa ai dang tak si zeihmanh a pehtlaihnak ka thei lo tiah ka ti ti. Va kal phot ko tiah ka ti ti. A kal i thla thum a rauh hnu ah a hong kir i ah siapa a work e tiah ka ti ti. Le chim duhmi cu an pa nih thil ṭha tuahmi te kha a va chim piak tikah an nu nih garage si thuk si thuk a duh ti khan pa nih theih tuk. Thingkha hlan kha cu bianek phun in maw khi fial chukcho bantukin a fial tikah an pa nih khan a rak tuahpiak duh lo bia tu khi si. Thil ṭha rak tuahmi khan nu nih appreciate rak tuah a thiam lo. Kha tikah cu hnu khati siapa nih ruahnak a pek hnu ahcun thil ṭha tuahmi kha a chimpiak zia a thiam tikah an pa kha ai lawm tuk i an nu nih a herhmi grass si thuk kha an nu fial hau lo tiin a thukpiak e ti si. La chim duh cu nu le va karlak zongah hin kan nu nih coffee a ka tuahpiak lengmang. A ka tuahpiakmi kha a tuah awk men si ko cu tiah ti ding si lo. Kan pa nih hnawm an hlonh tikah kan nu le zong nih an hlonh awk men si ko cu tiah ti ding a si lo. Thil an tuahmi kha kan chim thiam bak a hau. Kan i lawm ti kha chim thiam lengmang a hau. Kha bantuk in chim thiam ahcun nu le va karlak khan a ngandammi si ko lai. Tuzing ka zongah siama nu pakhat nih tette khan mi cu siama tu na kan cawnpiakmi hi Pathian zaangfahnak nihin tiang ahcun kan nu van kan tlinh kan tlinh ngai rih tiah a ti. Kan tlinh ngai rih le a ti le aw a dang pali tang rih le cu zong cu rak i tah cio ti zong ka hei ti le kan nu zong ka ti ka chimmi he ka tlinh an tlinh rak rak ka tah peng tiah ka ti. An uk tukmi hna ka si maw a lawmh hmang lo tuk hna ka si maw rak ka tah peng ti zong ka hei ti le chim duhmi cu hmurka tein thil ṭha an tuahmi kha compliment pek thiam kha a biapi tuk timi kha kan nu le kan pa le nih kan theih bak a hau timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah thazaang peknak. Thazaang peknak bia zong hi a biapi tuk e. Cu thazaang peknak a sullam cu tiah amah zong na ti courage timi minung nih hin ralṭhatnak kan neihmi kha hon thawhter inspire van tuah i kha a ralṭhatnak a rak thupmi kha van thawhter kha si tiah a ti. Phundang in chim ahcun minung nih hin Pathian nih a rak kan sernak ah hin tuah khawhmi potential kan neih dih kan nei kan nei dih. Kha kan neihmi kha thazaang peknak a thiammi hna nih an hun chim tikah kan chung i rak i thupmi kha potential kan neihmi kan ralṭhatnak kha a hung a hung chuak tawn. Hi zong ah hin catialtu pa nih tuanbia pakhat a chim ṭhanmi cu nuva hna an um i an nu hi journalism catial lei khi college ah rak minor a rak lami si. I ca te kha ṭial pah. Nikhat cu ca a ṭial a ṭial i tarin ca chuahtu hna sin khan a kuat hna e ti si. Kha ka catial mi rak ka chuahpiak ko tiah ti tikah an hun rel tikah na catial mi ṭha lo tiah an ti vai ah reject nak ca khan kuat ti si. Cu hnu cun an nu nih khan ca ṭial ngam ti lo. A ṭial ngam ti lo nikhat cu an pa nih khan an nu ca a rel len ko le a ṭial len ko kha hmuh tikah nikhat cu ah thazaang pek a hau tiah ti i an nu catial mi kha a lak piak ti si. A lak piak i a rel rel i an nu kha amah ti lawng ca a rel lio ah khan a va kal i kan nu kha chikkhat te hna kan hnawh ta kho maw tiah a ti. Rak ka hnawh ko a ti tikah a catial mi cu van lak i ziah mah cu mah tluk ca ṭha hi ka rel bal ṭung lo na ṭialmi ṭha tuk hi te ka rel pah bak in pei ma ka mitthlam ah cun khawh ah cun na biafang hman ning na catlang ser ning ai dawh tuk hi te ziah tarinca vei ah tarinca kan chuah lo tiah a ti. An nu nih khan a si tak maw kan pa e ṭha tak maw tiah a ti. Ṭha tuk mete hi tluk ca ṭha ka rel bal lo tiah a ti tikah an nu kha kha rak ṭih humi kha catial hram a hun thok ṭhan i ca a hun kuat ṭhan tikah cun atu catial ai chuah thai ti si. Le chim duhmi cu an nu nih a rak ngamh lomi kha an pa nih thazaang peknak bia in a hun chim tikah catial thiam tiang ai chuah kho. Le tahchunhnak ka lak tawnmi cu kan nu le kan pa a cheukhat kan nu kan nu maw kan pa hna kha mirang cacawn ah vai thawh vai thawh siang hna kha kai ṭhan ai tim. Kha tikah thazaang peknak chim loin eh a nangmah upa pi nih a zei na va thiam ti la a hau lo cu caan lam na hiu hei ti bantuk ti hna kan hmang tawn. Thil pakhat thil ṭha tuah in tim tikah khan thazaang pek lei si loin thachiatnak lei kan chim tawn tikah kan nupi le kan pasal le sin i ummi a rak i thupmi thil ti khawhnak kha kan thah piak hna. Le mah kha nu le va i pehtlaihnak ah a rak ṭhahnem lo taktakmi si. Cucaah kan pasal le zong nih siah kan nupi le zong nih siah kan nupi le nih thil tuah an i timhmi maw tuah an ngamh deuh lomi maw tuah an i timhmi vialte kha a si khawh chungin pasal le nupi le nih vai ah dirkamhnak in thazaang pek kha a biapi tuk. Khati kan ti tikah cun nupi le pasal i pehtlaihnak ah khan a ngandammi a chuak ko lai ti kha pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak ah catlang pakhat nih hin sullam pahnih a nei kho. Cu sullam pahnih a neih khawhnak cu na chim ning nih a neih ee tiah an ti. Depending on how you say it. Atu ka chimmi kha si tuan deuh ka chimmi kha. Officer pahnih an si, an biahalmi zong ai khat, an rian zong ai khat natein mah thim awk ṭha seh cu Mirang pa peng kan i thim lai ka timi kha. An chim ning ai dang tuk. Pakhat cu sungthoh biahal pungsan bia kan hal cu. Pakhat cu ah Mirang pa cu na rian tampi lakah USCIS lei nih bantukin kan herhmi na rak kan bawmhmi na, na, na rian tampi lakah na caan na kan pek i biahal dingah na ratmi cungah kai lawm tuk tiah kan ti cu aw. A ruang cu atu an cakuat kha volunteer si tikah khan rat lo khawh bak kan si, kal lo khawh bak kan si. Le kha bantukin caan tampi na pek na rak ratmi zong kai lawm tiah a ti. Thok tikah cun biahal kha nuam tuk cang, biaruah kha nuam tuk cang. Khatlei cu si loin atu ka chim bantuk ka si le misual biahal bak kan biahal tikah khan a nuam lo tuk. Le kha tikah kan nupi le kan pasal zong kan pehtlaih ning ah khin kan pasal le nih kan pa le nih kan nu le nih kan pasal le cungah kan nupi le cungah bia kan chim tikah bianeng bianeng thlaih kan hmang tawn voi tampi cu. Bianeng thlaih kan hmang. Makha bianeng thlaih kha nu le va i pehtlaihnak ah a ṭhahnem bak lomi si. A ṭhahnem lo taktak mi si. Kan i pehtlaihnak nu le va kan sinak he dam seh ti kan duh si si ahcun bia kan chimmi kha a si khawh chungin kind word timi a si khawh chungin bianem te maw biaṭha tein kan chimh lengmang awk a si. Rian kan i fial tik zong si ah maw zei bantuk kan tuah tik zongah a si khawh ahcun bianeng thlaih hi cu kan hman lo a ṭha. Bianeng na thlaih si si ahcun na chimmi bia kha bia ṭha hmanh si ko seh law na nupi na pasal a hna luh ning ah khan phun dang pin na timhmi leng si lo na timh lomi tu kha different meaning a nei ka ti cang kha mu. A sullam lo pi kha an kuai piak khawhmi a si. Cucaah rawl na ei cang maw, na dam maw ti hmanh kha na chim ning hawih nih a neih tuk. Le kha caah khan khate kha nulva kar i pehtlaihnak a si khawh chungin hman a hau. Pahnihnak ah dawtnak nih cun zeitik hmanh ah demand a tuah lo e, request tu a tuah e tiah a ti catialtu pa nih. Cu hmaan tuk dawh a si. Tuan deuh ka chim cang. Kan pasal le nih hnawmte kan thlet piak tikah maw, bazar an kai piak tikah maw, kan nupi le nih rawl thaw te kan tuah piak mi maw, coffee thaw te kan tuah piak mi maw, kha bantukin tuah dingin kan fial hna tik zongah khan kan nu coffee van tuah, rawl van tuah hi ka pawṭam hi ti kha si loin le kan pa bazar va kai ei awk kan nei ti lo hi tiah si lo khan a si khawh ahcun dawtnak taktak a neimi nu le va karlak ah a si awk cu mah hi si. Kan nu zaangfah kan coffee nak tuah piak kho maw? Kan nu zaangfah tein rawl nak tuah piak kho maw? Kan pa kan cawn huk ek zaangfah tein nai manh lo pupi ah bazar nak kan kai piak kho maw ti i ti kha a ṭha bik mi si. Cu ti kan ti ruangah khan na nupi na pasal kha va fak thluahmah law na duh paoh va fial tinak kha si fawn lo ei. Kan hnu kan chim cang kha nangmah kan ṭhit nangmah kan vat cu na ṭhatnak ding caah kai tim. Nangmah ca nun kai tim. I'm married to you because I'm look out to I'm look out for your interest tiah kan ti. Nangmah na ṭhatnak ding caah, nangmah na siamtlinnak ding caah, nangmah na tlamtlinnak ding caah nangmah hi kan vatmi si, nangmah hi kan neihmi si ti kha dawtnak taktak nih cun amah ca kha si bal lo, midang ca kha si peng. Le kha tikah a si khawh chung nu le va kar kan i pehtlaihnak zong ah hin kan nu kha hawi bantuk santlai zong sa kho men, kan pa kha hawi dang bantukin lahkhah ṭha zong sa lo kho men, hawi dang bantukin mirang holh thiammi zong sa lo kho men. Asina bal tein nu le va cu Pathian nih ṭha tein an komhmi kan si tikah i upat bak kan hau. Kan thiamnak le kan fimnak le kan pumrua le kan neihchiah ah khan upatnak kha um awk a si lo i ka pasal a si ruangah khan ka upat awk a si, ka nupi si ruangah ka dawt awk a si, a zei dangdang ah khan a si awk si hrimhrim lo. Le cu nih cun a hon luanter dingmi cu nan nu kha zei bantuk santlai lo ti si zongah rian na fial tikah a si khawh chungin demand bantukin bawi nih a sal le rian fial bantuk si loin request te i tuah peng kha nu le va karlak ah a ṭha bikmi cu si tiah hi pa zong nih a kan cawnpiakmi si. Donghnak bik ah mi zeimaw cu kan nupi le kha kan chim ngam tawn hna lo, kan pasal le kha kan chim ngam tawn hna lo i a ṭha bikmi cu an ti, nan nu i a nu le pa maw asilo nan nu a hawikom kha nan nu a ṭhatnak va chim lengmang ti si. Nan pa i a nu le pa maw nan pa a hawikom neihniam kha nan pa ṭhatnak kha va chim law cu na chimmi cu bia cu ai chok i a hnu nan nu hna a rak luh ṭhan tikah khan nan nu maw nan pa nih a nu le pa sin i silo silo a hawikom sin i a ṭhatnak na rak chimmi a theih ṭhan tikah cun khan khan thazaang a pek ee ti si. Le cu tikah kan nih Laimi le bang cu ningzah kan nu le kan pa le bang cu ningzah kan thiam ngai le te kan nupi le kha kan dawt tuk ti kan ngamh tawn lo cu aw ka dawt ti zong ai sum ko kau duh hlah ti hrawng kan hmang tawn cu mu. Le ka kut van i tlaih zong kha kan ngamh lo cu aw. Le kan nan nu ṭhatnak nan pa ṭhatnak kha amah hmai bak i van chim kha nan ngamh lo kho men, mah kha theihthiam ngai si. Asina bal tein a si khawh ahcun kha bantuk na chim ngam lomi nan nu ṭhatnak, na chim ngam lomi nan pa ṭhatnak kha hawikom sin tal ah maw, a pastor sinah maw, a nu le pa sinah na chim tikah cun a hnu ah a hon theih ṭhan lai i khan nih khan nuva nan i pehtlaihnak kha a ṭhawnter chinchin lai ti kha hi pa zong nih a kan chim a kan chimmi cu si. Le cucaah a donghnak ka chim ka duhmi cu Solomon nih a timi cu na lei nih hin mi thah khawhnak zong a nei i minun khawhnak zong a nei e tiah a ti. Cucaah kan hmurka a biapi tuk. Kan hmurka in kan nupi le kan pasal le kan pehtlaih ning a biapi tuk. Sal bantukin maw asiloah ralkap le a bawi pakhat le pakhat i pehtlaih bantuk maw na pehtlaih, asiloah Pathian nih an pekmi na pasal hi a fimthiamnak a rumnak le a thil ti khawhnak si loin na pasal a simi in dah na upat i nan nu hi hawi dang bantukin ai dawh lo le pumrua ṭhat lo le ca thiam lo ruangah si loin Pathian nih nupi an pek i na nupi dawt ding ah an pek i tuzing ka zong ka chimmi cu Eve kha Eve kha Adam a ke tang in lakmi si lo tiah an ti lengmang. A ruang cu a ke tang in lak ahcun lamh ding ah khan Pathian nih nu hi a sermi si hnga. Sina belte in Eve kha Adam nih a hnak in lak a si ee. Cuti lak a sinak a ruang cu pasal le hin ruang tein kalṭi dingah rak sermi a sinak a si ti a ti bantukin kan nupi le hi an san tlaih lo, an i dawh le dawh lo, an thiam le thiam lo ah si loin Pathian nih kan hna kan lak in sermi dawt dingmi a pekmi kan si caah hin kan nupi le zong kha rian kan fial hna tikah a fial rum vai ah khi bawi le sal bantuk rian a fial phunphai si loin a si khawh ahcun thazaang zong kan pek hna hau i a si khawh ahcun bianem zong kan chim hau i rian fial kan duh hna tik zongah rian fial sawh si loin a si khawh ahcun request te kan i tuah tikah cun nu le va pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kha a ngandammi pehtlaihnak a si ko lai ti kha tuni ah kan chim khawhmi si lo tangmi hma zarh ah kan peh ṭhan lai. Bawipa nih kan zapi ca thluachuah pek piak ko seh.